Ama, ama, mwnai, mwnai tamo khai, ani mwnai, ani mwnai, ani mwnai jalo bai kok sai. Sobo nungkha, bono nugui sobo bo. Khowai Teliamura Rangkholparani, tamsini school bumung? Bloom Adventist High School. English Medium High School tongmani. O jaga o ani kachikoni bwsajwk kwchak, bono aro porina thangkha, bo class 8 o porio. Bo jehetu o school o kwtal, kwtal obosthai thango, bini bondhu rok bo aswk temon kwrwi kho. Hwnkhe tarpore bongni exam choli tongmani, choli tongmani jaga o bo tini kijan jaga cheating khai kina cherai ba. Hwnkhe bongni teacher staff rok ba teacher rok bono man rombwi bono kisa lachimung rikhena ani khaka o. Hwnkhe jahate bobisot rogo teacher rok cherai rok cheating khai phano jahate o cherai rokno hall ni tikhlai yakunwi logi logi khuslai room o ri hoyawi bongni staff room o toniwi bono bujogwi ba bongni bondhu rok bo yaphari kha hwnkhe omo hai gothona rok wngla khamu. Tei agami dino jara aro pori tongnai cherai rok bo jara bwrwi bwsa rok, bwrwi bwsa rok uansukmani kwbang hamya uansukjak twi wngo borok. Obono borok jahate nokol rok khai tong phano, cheating khai tong phano, manjak master bai manjak phano, obo hai rok ta uansuk lai tun, kaham khe pori bongni buma bupha kosto khai ri homani abono uansuk tun. Tarpore ang master mosai rokni thani o kaisa koinani muchungo, borok tini cheating khaiwi manjakmani yagulo borok direct bai bono exam room ni nongkhor yawi, nongkhorwi rihor phano staff room bo kisa toniwi bono bujogwi ba bongni bondhu rok thani o yaphari rihor kaham khe obo hai gothona rok jahate tang agami dino tang thun aro cherai rok porinai tongo, o cherai rokno borok manjak tong phai phaising bo nokol manjak phailang phaising bo borok omo hai khe logi logi room ni outside o ta rihor thun aswkno ani aroni master rokni thani o koimung. Tini je gotona wngmani chini Imon Debbarma ani buaini bwsajwk. Tini Bloom Adventist High School o je gotona wngkha, tini aro bo tini porikha tongmani, o porikha o tini bono nokol romwi romlai aroni master mosai rok. Mo nokol romwi yakoni bono aroni theke classroom theke norwi rohorkha je exam room theke bono, exam room theke bono ri rohorwi yakoni bini borok ja jaga o thuo chao tongmani jaga je hostel, a jaga o bo thangkha, thangwi yakoni tamo wngkha je chwng khwnakha je ang je khwnama hinkhe to prai 12ta kacha kachi something 12ta a jorao khobor mankha. Aboni loge loge no ang yago bong paro khobor rikha, khobor riya hwnwi chwng already thanglaikha, thangwi yakoni chwng thang nugwikha a jagao chwng thang khwnaikha je tini bo exam rina thangtani nokol khaiwi yakonwi bo tini suicide khaikha hinwi chwngno khobor riwi yakonwi chwng adike thangkha, thang nugwikha obo hai obosthano je a jagao thangwi chwng aroni principal ba warden no chwng thang manikha, borokno swngkha, swngmani borok o kokno sakha je tini dukher bisoi chwngbo kuno phano saimaliya. Tini bo tini samaino nokol khaima bisingtwi bo onno jorao a porikhano chwng tongsa naharwi ma khamu hinwi sao borok. Kiba a dino ma riliya. Ebong onno ja subject tongmani, te bo baki subject no bo borok porikha ri tlangnai a kok sai tongmani. Kintu cherai borok lachijakmani tare bises kori ang oro nukmani bini jibono bo kunu dino phano nokol khaiya kuna ba atwi porikha ri tongmani jagani nokhorwi ma thangya kuna. Sei karone no tini dukho nangwi lachijagwi, bini sa baya bondhu rokno lachijagwi ba bini classmate ni student rokno lachijagwi tini bo suicide khainani bound khaikena hinwi ang khai kha khaio. Ja aroni poristiti nugwi mani ba aroni master rok bai chwng kok salaiwi ja bujini hamani obo haino wngkhana hinwi kha khaio. Abo pore ang obono tebo nugo je bini thani chwng tamo mankha, je somoyo bo no chwng Khowai Teliamura hospital o chwng je bono postmortem khairi phuru aro jara samung khainai rok bini thani kaisa chithi bo mankha. A chithi o bo switani chwng obono nukha je Kokborok bai swijak tongo, ang kuno cheating khaiya. Cheating khaiya phano se ano cheating khaio hinwi hinmani kok kisa majra kisa se berkhana asa khaio. Mungsa to kisa no kisu wngkhana abole nicheno master mosai rok bo je chatrono hamya khaina nainai a jinis to ang kunu dino bo saya. Master mosai rok sob somoi no Chatrokno kaham khaiya naiya asa khaio. Kintu to phano ani koimung mano wngnai master mosairokno je tini jekuno chatro jodi tei nokol phano khaiwi tongkha ba jekuno bul truti khai tongkha, bono borok kaham khai bujogwi akonwi borok rinani banta. Aboni pore chwng tamo nukha te je agami din chwng bibinno school rogo bo sudu bo wngarwya, bibinno school rogo obo hai gotona chwng bosoro waisa wainwi khwnai tongo. Obo hai gotona rok bo jahate wngya wngnani ebong aro o tabuk jara aroni student jara tongo, borok bo jahate o gotimung gotiya wngnani, je agami dino abtwi hai gotona gotiya wngnani, a jinistarok borok jahate khel narwknani, aroni master mosairok khel narwknani wngthun, ebong chwng obono koinani muchungnai, aroni master mosairok ebong chatrorok tini obo hai uansukya karwi tini nijini jibonno khibi rinani a jinistarok uansukya karwi tini ang kaisa borok mwnwi swngo achai phaikha, ani naharmung kolok wngwi ani buma bupha tamo khai ano poriri tukha, tini ano omtwi khe poriri tumani buma buphani obodan besi, chwngno chaya nungya karwi jan jani buma bupha porilaio, kintu chwng obo hai khe kisa bul khai khaino chwng chini jibonno nahar simani jekuno chatro wngthun abo kun dino bo chaya, aborok jodi jekuno chatrorok abtwirok jodi hostel o tong tongnairok wngthun, jekuno jaga lekha pora khai tongnairok wngthun, borok aborokno abtwirok uansukna hamani abo belaino chaya. Hingkhe abono ang koinai je aroni master mosairokno, jara aroni principal rokno, borok teibo pora naikolmung khaiwi akonwi bongni aroni chatrorokno ba jara hostel o porinai jekuno jagani hok, borok teibo kaham khaiwi je chatrorokno naikolwi tini pori rinani ba daityo naharwi tongnani, aborok uansuknani bagwi ang jotonono koimung yapharo.